Welcome everyone. Happy English Kids. Unit 4. Alphabet and Bionics. Q, Q, Q. Hua, hua, hua. Queen, queen. Hua, hua, hua. R, R, R. Ra, ra, ra. Rabbit, rabbit. Ra, ra, ra. S, S, S. S, s, s. Snake, snake. S, s, s. T, T, T. T, T, T. Tiger, tiger. T, T, T. U. Uh, uh, uh. Umbrella, umbrella. Uh, uh.